la, olive heiwun maunglala, luili zat mashoklala, yaoshimli yao mazanglala, seishimli sei maleilala, Prohowui mangāli mathānchingra, huikhamiya Varewui mangāli ringphāchingra. Hi Varivarāwui tuina. This is the day that the Lord has made, and we will rejoice and be glad in it. Ithumna kasāngra, atam kasāngkha seihā sārālaga, Varivarāna ngarānmikahai zimiksho chi aja hina. Varivarāli tarākha masotmiya, Varivarāli tarākha ningshiya. Jubilee sāhaora da seihā sāphok thangwon eina haophoklaga, ya Varivarā, ithum katongawui seihā kasāva, Jubilee mayonlaga ithumwui mirin hi nali leishi mayaowa. Ya. Kala ithumwui mirinli, manglārinli pheikar kathar karkahaowa kaji chi, ithum katongawui kakahao kala seihā kasāna da. Chiwui lungli aja hithāda Varivarāna zingyat khamathā milaga ithumli ringphālāk kahaiya Jubilee mayonkhui ngasakda khaleiwui vang, masot khayā kala ningkashi katonga Varivarāli mingaiya. Arui ithumwui ngazinwui khokharum hili, ithumwui leikashiya Reverend Somi Kasomoshi, Pastor, UTBC, Ukhrul Town Baptist Church, ana ithumli paokaphā hi hāshokmira. Ithumwui khokharum hi zat maron maronda zatvākapai khavai, haokaphok laa sāda KL number 468 hi ithum katonga sāra. Kala haokaphok seihā hi Reverend Mayonsing Ngalung, Pastor, Viewland Baptist Church na sāmilaga hithāda maron maron eina ithum hi khokharum hi Varivarāli masot khami hi latluida zatvā khavai sāsa. Varivarāli khayā kashi eina ngasoda ithum katonga nganingkālaga KL number 468 ishi choir bingna thānmiranu. Reikhamataiya Kasā Akhava Varivara, Phungyo Baptist Machonmi Choir li nana phāshokmida, zingkum 50 kakashungwui ringkaphā masot, aja ngathorwui eina ngashun kala arui ngazin, Varivara nali ithum mingarumluishitdalei. Proho nana retmi kahai atam ungshung ngasakmida, apam ngatei ngatādawui eina rāzangkapaibing rāzangda, choir bingna ngakhokmida, aja ringphālāk eina Varivara ithum sharuk khuingarumserdalei. Hithāda kasāwui vang eina Varivara, ithumli leishi khamanola mataisang ngasakmilu, khokkha kasāla mataisang ngasakmilu, kala Varivara, ithumwui mirin khangacheila, ringphākhameila samkaphang atam ngasā ngasakmilāklu da nawui sokhami kapona. Machonmi Choir, Varivara chirāshungda nana thānkhami chithāda, aruila mangāshong leida khalei atambing hili Varivara nawui sokhami kayākha shānkakhuiya choir ngasāranu da Proho hiwui vangla nawui sokhami poluishitdalei. Arui ngazinla Varivara khanaowa program ngasāda ithum Proho nali masot mingarumra, nali ithum seihā kasāla khuingarumra, kasat kasang atamla singkāra, nawui pao khamathāla hāshokluishitra, kala chili langmeida ngathorli khangkā kahaiya flag hila khangtāluishitra. Ngarānkahai saikora hi Varivara ithum mangna ngatangkakhui maningla kha nawui manglāna rāngarummida, sokhami atam, Proho nana ningyāng khaung atam ngasā ngasakmilu da nawui sokhami kapona. Rāzangkahaiya manglā kachiva khipākhali saikakhut hapkakhano maleilākla, Varivara ithumli ringkaphā eina ngatangkakhui atam ngasā ngasakmilu da, saikora hi ithum moreiwui vang eina ngatangkhui khamiya Proho Jishu Khristawui ming singda seihā kasāna. Amen. Pammisersa. Ithumwui Jubilee mirinli akha shimān khangaphang sāhaoda haoda, atam hi tight sālāk kahaiwui alungli ithumwui aruiwui service hila atam teomeimei khuilaga zatvā, maron maronda zatvā khavai sāluishitsa. Arui hi presentation wui atam leiluira. Hi Mister Raishim Rakui, Vice Chairman, Machonmi Choir, ana yaomiranu. Chieina ana arui stage li kakāmiranu. Kala hithāda maron maron eina, ina vaoda mamānkha maron maron eina kharā khuimi mamānranu. Khareli Reverend Mayonsing Ngalung, Pastor, Viewland Baptist Church. Kakhaneli Reverend Doctor Shimreingam LS, Principal, Eastern Theological College. Kakathumali Reverend Somi Kasomoshi, Pastor, Ukhrul Town Baptist Church. Khamateli Reverend Ayonsui Shingnaisui, Pastor, Hunphun Baptist Church. Kaphangāli arui ngazinwui masowo, Mister Victor W Kapingo, Church Elder. Kaphangāli Reverend Soyarpam Raleng, Pastor, Meizailung Baptist Church. Okay. Yeah. Ya, katharukali Reverend Soyarpam Raleng, Pastor, Meizailung Baptist Church. Kashinili Masotkhon Dim. Masotkhon Dim, ya, kashinili. Khanaowali, but not the least, H.A. Wungnaobam, Chairman, Machonmi Choir. Aja ithum hithāda Jubilee mayonda khalei hi, awui initiative, kala awui active kasāwui alungli ithum hithāda mayonda khaleina. Ithumna awui vang malāk eina pāng kaphe miserlei. Okay, thank you. Yeah. Chiwui thingchangli special number, Paopho Dim na special number sāmira. I mean, exaltation, Reverend Doctor Shimringam L. Shimray, Principal EDC, ana atam hi kakhuimiranu. 1974 li Khangkhuili laa khanganli key khami chieina Angthor Ojā Onmina key khami chi ngalaichaiwo. Kha 1974 liva aha paisai da ngavengkong eina sāshap kahai. Angthorva aha acho sāsārai da, aha mapaimada masi chi aha khuli shongkahaina da sāshi kahai. Kala akhapana Machonmi, Phungyo Baptist Machonmi Choir da kaho chi, chi tharkhui phasai. Kathāda Phungyo Baptist Machonmi Choir hopai kathā chi. Okay. Extend sāshokda khalei chi, chi ticket kakhaiya ticket counter na wo. Chieina Machonmi Choir va, eva, ili hānglu jiakha Vimlahor Choir na da hāngra. Phungyo Baptist Church mazang, maleisāthummo, nathumva Vimlahorli choir sāsāhaoda. 1974 li Khangkhuili laa khangan shokzanga, choir sāsāda laa khangan shokzanga jiakha mibing chi zingkum maga kathā eina choir sāsāda leira. Nathum hi zingkum maga kathā wui alungli leisāda leira. Kala 1974 li zingkum 20 kāda choir sāsālaga aja 2024 liva nathum hithākha zingkum 70wui mithotna kaji. Zingkum 70 kākahaiya mibing hi kachikathā mila, sārkahai mi ka, vāranshap kaji mi ka, ot masāngailui kaji mithot khala kaji chi ina nathumli theingasakngaina. Mirar hi khangachā eina zingkumna mayangmana. Zingkum kachungbingna rarmeiya kaji mamayāmana. Mi kaikhava zingkum kachungkha kaila active sālāk eina okthui kaji. Kaikhava zingkum machungrara sārot kahai. Phasāli kazāt ngavaiakha, kala ithum ning mathānda maokthui theiakha, ithum rarhaowa. Okay? Ithumwui rarkasang hiva, ithumwui ningli kachungkha khaleina. Maringphā theiakha, maokthuingaiakha, ot masāngailuimana jiakha sārhaowa. Kha ot sākhangaibinga, machukkhangaibinga, matuikhangaibinga, hāngkhangaibinga, tamkhuikhangaibingva, zingkum 70 kaila, 80 kaila mi mararmana. Ithum hi nathum azing sāthuihaokida zingkum 60, 90wui mithotna. Thāra ithumva zingkum 80 kaila hithāda leisāphara. Mararmara. Ot sākhangaibinga, tamkhuikhangaibinga mi mararsang jina. Chieina ara ithum mithot hi, Machonmi Choirwui mithot hi, ringphālāk kahaiya, important sālāk kahaiya mithotna kaji shānkhuilaga ina arui ngazin hi hithāda kateokha kasatsang khangaina. Nathum mararranga. Kasār samshok hairara, shongtun matārar thura jirara, ithum ara ot masārarluimana, ot masāngaimana, machipaimana. Nathum ot ngarut kachungkha leiya. Nathumna sāran kachungkha leiya. Chānjam tui ithumwui arui okthuida khaleiwui mithotli Biden, the President of United States of America, zingkum 80 kaikha aruila term akha president sākhavai malāk eina campaign sāfui. Zingkum 80 lānghaira, a aruila election zangkhavai ot panglāk eina sāda. Ithumwui Pope, Vatican City State li Pope sāda khaleiva hi zingkum 87 kahaira. Still very active. Office duty makailākla ot sāpaifui. Chiwuivang eina zingkum shānlaga i rarhaira machipai. Kha ithumwui ot ngarut kachungkha leiya kaji hi shānkhuingasakngaina. Bible li Psalms wui kapikasang 71wui verse 18li pākha, ina nawui tekhamatei hakkhamahā chi naothotbingli mahāngchitheirangla kha eina tangda ili mamaraimihailu. Iwui sam kachara, kasār sam shokserhairada ili mamaraimihailu da David na seihā sāi. Ithumwui khararchan hi ithumna machitunmirangla kha eina tangda ili masāngasaklu, iwui ot kasā mangachangsakhailu, kala i masāluingaimana kaji ning masangmilu, i nganuingaifuiya, ot sāngaifuiya, kala rārāda khalei thotli iwui miran chi mihaifura kaji china. Chieina shepshi tuili aging gracefully kaji hi khamathā tuina. Ringphālāk eina, rartheilāk eina rarkasang chi ithum mirinwui khamathā akhana. Thāda kharem eina okthuilaga sārāhaowa, sāthāthaowa machipaimana. Kha rarkasangli ringphālāk eina rarsanglaga, ningyānglāk eina mirin akakup chi Varivarana sāngasakngaira. Chieina khararnaobingli nana khamashung eina okthuida nawui kasār sam charkahai chi, chi nawui khayāna da kahāng chi chiwui vangna. Ina nathumli theingasakngai kala sāngasakngai ot ngarut akha khani leiya, chi hāngga. Nathumna kathei khararchan. Nai, ara zingkum 70wui thot hi rāhaoda, okthuihaoda, nathumna zingkum 70wui alungli theikahaiya khararchanbing chi, acham arambing chi, ngashan chi, mathālāk eina nathumwui naongarā, nathumwui ara azāli hāngchithei phungra. Chi nathum ot ngarutna da saklāk eina khuimilu. Nathumna katheiya khararchan chi, nathumwui naongarā, nathum ara azāli mamirangkhaina da na mararsangpaimana. Iramli, Chānjam Tui, Ao Thisan Rong, Ao M.K. Shimray Rong, Ao Kanei Shaiza Rong, Ao Y.K. Shimray Rong, Ao Ungmareo Shaiza Rong, Ao Changkhui Shimra Rong, Ao Vareshing Zingkhai Rong, thithuikahai eina, ithumwui lan katonga athumna phungthuikahai thāda, kasakra kapaira, ngashanra ngahānkhuikahai mi maleithura. Chiwuivang eina kharar thotli okthuida khaleiya machonmi choir kathā, nathumna kathei, nathumna kashā, nathumwuili leida khalei lan chi, nathumwui naongarāli, nathum ara azāli chitun kazakzak halu kaji chi hāngkahaina. Kajiva, nathumna theida khaleiya khararchanbing chi mahāngchitheiakha, akhama ithumwui naothotliva Hunphunwui khararchan, Phungyao khararchan mangavāsāmara, chithāda masāpaimana. Chiwuivang eina ithumna thotchan hi kapipimi phungra. Naongarāli hānglui, hānglui, hāngluida, tharāshida, makuishida hāngchitheilu. Chithākha athumwui wuklungli zanghaora. Maningla thāda malung vātda, kala sānlāk eina thangkha hāngchitheikahai chi, chi mashapmana. Nathumwui khararchan chi naongarā ara azāli tharāshidala, makuishidala hānglu. Chiakha athumna theihaora. Kakhaneli, naongarābingli, ara azābingli somi zakzak hailu. Kaje, ayi awona, avāvana masomila nao thangmeihaowa, themhaowa mangavāmana. Chieina nathumwui sokhami chi, nathumwui naongarā, ara azābingli vāshungngasaklu. Somi kazakzak hailaga rarkāngasaklu. Nathumwui sokhami chi, athumwui aman sakmeithui kajiya makun kala importance na. Chiwuivang eina naoshinaobingli, ara azābingli, naongarābingli sokhami chi mamalaihailāklu. Aja zingkum 70 kāda okthuida khalei mithot hi complain kasāwui mithot maningmana. Yuikashiwui mithot maningmana. Hāngphāphā kaji mithot maningmana. Nathum chithāda maokthuipaimara. Nathum nimsor eina naongarāli, ara azāli somilaga, seihā sāmilaga rarsangki kaji atamna, chi mamalaipaimana. Kaje ithumna chithāda ot ngarut chi masāakha, ithumwui naongarā, ithum ara azā kathāda rarsang kachangura. Athumwui lemmet, athumwui thangmet khi leikhala. Chieina ithumna theikahaiya, ithumwui experience, ithumna choir kasāwui, ithumna Vareshi kasāwui, ithumna ngashan kazangwui khararchan saikora chi naongarāli chitunmiakha ithum ringphālāk eina rarsangpaihaora, sāla rarsāhaora. Kha chithāda ot ngarut chi makuprangakha ithum masārpaimana. Chieina ithumwui shongza khangakhui chi, chi ithum ot ngaringkhui kajina. I mi khipākha shongza mangakhuipaimana. Na khipākha mili mangahānlāklu, shongza mangakhuilāklu. Na khalatta, nawui ot nga chili shongza ngakhuilaga zatki kajina. Iwui ot nga chi kuphaiakha ina sāran chi sāhaira. I ningyāng haira jiura tara. Kha maningla ina nali ngahānpam, nana ili ngahānpam, ini khipākha mayuingarokmara. Ini khipākha mayuingarokmara. Kha nala nawui ot ngali ngahān, ila iwui ot ngali ngahān, kha ini khanini champion na. Okay. Mi khipākha bichar masāmara. Ina sāran chi sāakha, mi khipākha bichar masāpaimara. Mina bichar sāra chila ina mashungshonmara. Maramva ina sāran chi sāhaomo. Chiwui eina arui ina shikha atam samkaphang alungli hānghai chi china. Ithumwui mirinli zingkum chungkasang rarkasang hi khangachāna. Mikumo hi pharāhaokada kathi rangvāphalungra. Tharara ina rarkasang atamli wukkhanangda, kala ning suitāda rarsanghaowa, sārāhaowa kaji chi khipākha masāngasakngai. Ringphālāk eina okthuilaga, kasār mavālākla ithum ot makupda, ithum mirin kachang haiakha chi ringkaphāna. Chiwuivang eina zingkum chaklaga i rarhaira, i ot masāluimana, i ot masāngaimana, masārarluimana, mahāngchitheingailumana, seihā masāngaimana, masomingaimana kaji chi, chi masāngasakngaimana. Mathāthup eina okthuilaga, iva kharar makhangavā mina, iva seihā sāmichingra, sokhami michingra, hāngchitheichingra da naongarābingli mathālāk eina chitunmihaiakha, ithumwui naongarā, ithum ara sā, kala khamaiya thot okthuira. Aruingazin ina nathumli hāngkahai chi, china, ithumwui shokrāda khaleiya mithot, naongarā kala ara sā mathingrik eina thuiokthuingasakngaisa. Ithumna sākahaiya ot manga hili hakmeida athumli thuikhuingasaksa. Chi aja ithumna, ithumwui experience, ithumwui thotchan chi athumli hāngmiakha, athumna hakmeida thuisākapaina. Ningshilāk haira. Aman saklāk kahaiya tui kala positive sālāk kahai ningchuk tipsangmida kasatsangmikahai Reverend Doctor Shimreingamli kachungkha ningshilei. Arui ithumna paopho teamwui eina special number akha nganā ngarumra kala chikup ngashida arui ngazinwui Bible text hi Mister Luikhui Visha Machonmi Choir na kharā pāmiranu. Ara atam hi paopho team pāshina kakhuimiranu. Hello. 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 ngarān kahaiyabing, sokhamina wui ngasārada, matuikahai rikachangbing khon hi shāda kharingra. Mangkhuida ngarān kharing haosa, Jishu thakta rāra, kachivawui kasā khavā athishurda, yartāmira sāman hukta, sāmatā kharikta, ngarānbing hon sālu, kachangram chābingli, natuina ithum mayonsa. Kachangram chābingli, natuina ithum mayonsa. The Lord. Varewui kathara tui pāngarumsa. Phongkhami kapikasang 22, tuizā 12. Yanglu, I thakta rāra, kachichāwui ot kasā athishurda mikhavai sāman ina khuirāra. Hi kathara tuina, shākhui kahai saikorali Varena somiserlanu. Hello, check. Masot laa sāmi kahai kala Bible pāmi kahai nathum saikorali ningshilāk haira. Aruila ithumna Masot Khon Ministry wui eina special number akha nganā ngarumluishitra, kala chiwui thichangli ithumwui khayāshi khangayi kala leikashiya Reverend Somikaso Moshi, Ukhrul, Pastor, Ukhrul Town Baptist Church na arui ngazinwui paokaphā hi khuirāmira. Check, check. Hello, check, check. Hello, check, check. Hello, check. Hello, check. Hello, check. Hello, check. Home is where the heart is, my heart's own home. Though I never really had one to call my own, I've been given a key by the carpenter of Galilee. With interest paid, the title's made to me. Home, where there is no night. Home, where the sun is the light. The place I've been dreaming of so long. Loved ones there to welcome me, but his sweet face will be the first I see. When my journey's over, I am going more than windows, walls, and doors. It's a warm embrace with a smiling face. He's waiting you. Home, where there is no night. Home, where the sun is the light. The place I've been dreaming of so long. Loved ones there to welcome me, but his sweet face will be the first I see. When my journey's over, I am going home. Home, where there is no night. Home, where the sun is the light. The place I've been dreaming of so long. Loved ones there to welcome me, but his sweet face will be the first I see. When my journey's over, I am going home. When my journey's over, I am going home. Amen. Machuilāk eina, Phungyo Baptist Machonmi Choir wui Golden Jubilee wui Proholi ningshi ramaramana. Awui ngaram shokmeiranu, awui ming tekmateimeiranu. Ara, arui khokharum hili ithumwui vang seihā sāmi kahaiya Piuland Baptist Church yaokahoma Ojā Mayonmi, Bible pāmi kahaiya Tao Luikhui, laa sāmi kahaiya Paopho kala Sotkhon khanili saikorawui mathun eina ningkashi kachungkha midalei. Nathumwui mangā eina ithum khokharum hili hithāda machuk machi sangkathei mavāshung kharar chili chipem khami chiwui vang, ara ram katāvawui eina ungda khalei Ojā Shimreingam, awui ot mangā kachungkha lei, college akhawui principal sāda khalei hi kaphungli kha ot mangā ngavamda khaleina. Kha chithāhairala ana ithumli hāngchiphun khangaiya tui chi, a hili unglāklaga ithumli aman kasaka sinā lupā eina marokapaiya tui, khararnaobingwui mirinli rartheilāk eina okthuipai khavai, chārui khaunga chā thāda ithumli aman kasaka tui hāngmi kahai chi phaningchingra. Kala china ithumwui mirin zingkumna rarhairala, ithumwui ot mangāli kating khavaiwui khamshui akha ngasāchingra kaji hi phaningngasakda leili. Jubilee hiwui maso sāmida khaleiya Ojā, aming eina hāngra jiakha Ojā Yangmili khayākashi i kala iwui shimkhurwui eina midalei. Khiwuivang khala jilaga 1986 li Varena shakzāmi khavai, rahikmi khavai, kala Prohowui phazat khuikā khavai ana ili license khamina. Kha awui kasā akhava, awui mirinli kahaohaoda, iwui ordination sāpai khavai da 2001 li, nana kasāmihaora da ali kapo tharan chili, ana ili latluishitda, ordain hi ana 2001 li ana thāda sāmiluishit kajina. Aja hikathā atamli ali azak rākathei samkaphang, awui khon vākhak kathar kashā thāda samkaphang hi Vareli ningshinai. Aokthui sākhangasak chiwui vang. Machonmi choir hi a leida leilaga ana haophokmi kahaiya choir akha ngasāda khalei Jubilee a kala awui ringngarumda sākasā choir master bing, a choir wui member kachivali la ringkaphā salam midalei. Maon sāthui kahaiya athum shini chishat kānthuihaira, choir master bingla zangda, kala aja leida khaleiya athum saikoralila, nathum ringphāmeiranu, nathumwui shimkhurwui mirin khayā kāmeiranu, kala okpaimeida khayā karak eina ringranu kaji hi, arui ngayāwui tuipong mahāngranglaga, ina tuikhur akha khani hi hāngkhangai, hāngsangkhangaina. Ngathor Ojā Zakarena ithumli Khristana latrāluishitki kajiwui pongli ithum shitkasangabingna kathāda okthuira. Ithumwui mirin hi Khristawui vang milaga okthuiki kaji, otram ngathaki kaji, ungshung vāshungda Ojā Zakarena matuimihaira. Ana hāngkahai chili ina pharon khuilaga, arui ngayā ngarai kachā tuipong chili thāda matuikhangai leira. Chiya, Khristana okathuili tekhamatei eina, pangshap eina rāluishit phalungra. Ana rāluishitki kaji hi khiwuivang khala jilaga ngatangmi kahai chi, ana ngatangkhui kahai chiwui chi haiching phāngasakda, awui wungram chi mashimānda leikhavai vang ana semkā khavai, ithumli rāholuishitra da Johnna kapi kahai chi arui vānao Luikhuina ram tharākha eina pāshokmi kahaina. Mark chapter 13 li Jishuna rāki kajiwui pongli ngathor azakna hāngkahai chiwui alungli ngarumda ina phaningungngasakngaiya khikhala jilaga, ana rāhokhuiki kaji hi alungli ithumna ali samphangngaiwui ningkachāng mang maningla, kha ali ngaraida leikasā mibingna kathāda pamsāra khala da Mark chapter 13 wui verses 1 eina thuilaga azing nitā pākasā tharan chili samphanga. Awui kharā ngaraida leikasā mibingli Jishuna khi hāngkhala jilaga, yanglu, watch out, ngasharlu, ning khariklu, mapihaialu, mayansanghaira, ngarānlu, i thakta rāra da hāngkahai tui chi Markna shitkasangabingli thāda hāngkahai lei. Ithumna mapila mayansangla ning kharikta pamsāki kajiya, awui kharā ngaraida leikasā ithumbingna khi sāra khala jilaga, iwui mirin hi, nawui mirin hi, shitkasangabingwui mirin hi kahorna. Your life is a light. Kahora mirin hi chuimeida shākā khavai, ot saikora hi mangapeilākla, khangarongli eina okthui khavai, Jishu rāki kaji khangaraibingna sāphalungki kaji otna. Chiwuivang eina ngarān kharikki kajiya khikhala jilaga, Mark chapter 13 wuili hāngkahai chiya khikhala jilaga, ning tharda okthuilu kajina. Ning tharda okathui kajiya khikhala jilaga, khangui chili mayākathei, Sangwui kahai chili, masangwui kahaina da mashungkhui kathei, hāngkachithei kachithei khuisang kathei, khamashung tui kahāng, ngashit kahai chili makairakta leida khalei kaji hi ning katharna. Ning katharabing hina Varivarali theira da Matthew chapter 5 verse 8 shuna hāngkahai lei. Ning kathara kajiya khikhala jiakha leiman makazangna. Varivaralila leiman mazanglo. Varivarali miran chi milo. Milila leiman mazanglo. Leiman kazang kaji hi ning makatharna. Sorkarli miran chi milo. Leiman zangsāda leilakha, Khristana rātāluishilakha, leiman kazangabing chi homhā haora kajina. Chieina Khristana rāluishitra da matuida khaleiya i hi leiman zangkha mazangkhala kaji hi i khalatta porikha kasā khamachuka atam hi thāda lei. Kakhane, nathum tharda okthuida kharā Jishu kharāli ngaraisālu kaji hi khikhala jiakha Varivarawui nao thāda khamatui, khamachuk kaji hina. Varivarawui nao thāda khamatui kaji hi khikhala jiakha, kathāda semkāshi, kathāda kaphā sāshi, ungshung khavai kathāda sāshi kaji hi Varivarawui naona khamachuk, kala chiwuili khamatui kaho hi lei. Kakapik tui, mithi khavai tui matuilaga, khamashata tui, khanasui kasā tui, mili phenphāphā kaji tui matuilaga Jishu rāsāni kajiva kathāora khala kaji hi ithumwuili Markna thāda hāngkahai lei. Chiwuivang eina Varivarawui nao thāda machukta matuilu, ngasharlu, mapihailu, Jishu kharāli khangaraiyabing kaji hiwui alungli lei. Chiwuivang eina Varivara Khrista rātāluishitra kajibingna sāphalungki kajiya khikhala jiakha, iwui atam, nawui mirin, nawui lan, saikora hi thangmeilāk eina shichinda khalei hi ning katharna, kala hi khamashungna. Mi kaikhana Varivarana khami atam, mirin, lan hi ngachāng makakā eina ngathakahai lei. Mi kaikhana atam hi, lan hi, mirin hi shichin phāphā kahai lei. Markna kahānga Jishuna latkharā chitharan chili, ithumwui mirin hi mikna katheithei chili sāzatda leisākha, ningna ningkachāng chāng chili sāda leisākha, iwui ningkachāng chāng chili mirin hi shuikhangarui apamli, shuikhangashai apamli khalei tharan chili, Jishuna latkharā tharan chili na khi ngahānkāra khala? Chiwuivang mayansanglu kaji hithāda kapikahai lei. Kakhane, Khristana rāluishitki kajili khangaraiyabingna sāki kajiya khikhala jiakha, Paulna hāngkahai, First Thessalonians chapter 4, verse 18, 5 wui 11, Hebrews chapter 3 wui 13 li hāngkahaiya khikhala jiakha, nathum akhana akhali katom mingaroklu da hānga. Jishu rārāki kaji mibing kahorwui alungli okthuida khaleiya, shitkasangabingwui mirin hi kahorna da sāda khalei mibing chiwui otsak chi khikhala jiakha katom hi eina theikhuiki kajina. Hāngda khalei katom ngaroklu kaji hi khikhala jiakha, ningyāng khaung eina ok kahāngmang maningla, kha kachihānwui alungli akhana akhali katom ngaroklu da Paulna thāda kapikahai samphanga. Kakatom kaji hiya kachihān khamina. Kakatom khami kajiya ringkhavai vang oxygen chi khami kathāna. Kakatom hi khak suikhavai khami kathāna. Kakatomna ning mathing ngasaka. Kakatomna ning mathing ngasaka da Garrett Carey kahopa china thāda hāngkahai lei. Kakatom hina mataisang ngasaka, reisang ngasaka, shitsang khavai khamina da ana thāda hānga. Greek tuiliva, nathum akhana akhali katom ngaroklu. Khrista marāranglakha katom ngaroklu da hāngda khaleiya khikhala jilaga hiva, to call alongside or close to the side or together. Pamkhangarum, okthuikhangarum kaji hina da Greek wui root word parakareo kahopa chili thāda samphanga. Kakatom hi lupā mazanglākla katompai. Kha aman saklāka. Kakatom hi eina mirin ngachei ngasaka. Kakatom hi eina matakhak kahai shokngasaka. Chiwuivang eina Mark Twain kahopa china thāda hānga. Nawui kuiret mathālāka. Nawui lākhon mathālāka. Nawui kashan kachon yangngailāka da kahāng hi eina i maringrarlākmara. William Arthur na hānga, ili sot masaoyanglu, nali mashitsangmara. Ili phenphāphā yanglu, nali maningchāngmara. Ili matheimilākla nana sāyanglu, nali mapheomimara. Ina nali mamalailākki kajiya khikhala jilaga ili katom yanglu. Encourage me and I will not forget. Ili katomakha ina mamalailākmara da. Okali katom yanglu, Shiv Khera na hāngda khalei. Ana kakatom tui chi kashā eina, anawui khanā makhangkok thāhaora. Thihaoki kajili katom yanglu. Ana mik yangkara sāra. Kachāmali sam horsai khami yanglu. Tara khokthi khami yanglu. Ana mamalailākmara. Porikhali fail sākahaiya pa chili katom yanglu. Ot kahak kakāna sāra. Khiwuivang khala jilaga fail kasā hina khanaowa maningmana. Chiwuivang eina ali katom yanglu. Morei kaphungali katom yanglu. Morei sākahaiyali katom yanglu, avānao azarali. Ana kapinga, Prohowui pao khamathā khayāwa shokra sāra. Nawui akhavāli katom yanglu. Awungali katomlu, ayonao sambing. Pinglāk kahaiya, thangmeilāk kahaiya awunga shokra sāra. Kakatom kaho hina mirin ngachei ngasaka. Kakatom kaho hina matakhak kahai shokngasaka. Hikathā shokkhavai Jishuna rāki kaji khangaraiyabingna sāki kaji ot chi khikhala jilaga akhana akhali katom ngaroklu kaji hi khamataiyana. Kha makatom kathei kaho hili khi shokkhala jilaga, makatom katheiya Vareshi shimkhur, makatom katheiya Vareshiwui shangnao, ramnao, chiwui lungli chiva khananglāka. Makatom katheili hokhamā lei. Makatom kathei alungli kakhayak lei. Makatom kathei alungli suikatā manga. Lan leilala makatom theiakha khikha masākhavai ngasāhaowa. Makatom theiakha a hi khamataiya kha ngasālala khikha makhaning ngasāhaowa. Makatom katheiakha ali maraihaowa. Makatom kathei chiwui vang eina, makatom kathei chiwui alungli suna sārukui chi khikha makārala ngapailaga chiwui arukui chi khangapai chithāda, makatom kathei alungli khangapai, khangazak, kapangana khangazanali, khangazanna kapangali shimānkhavai kasā kaho hi shokhaowa. Makatom theiakha mathālāk kahaiya laa sāsālala, chi kakharat makhareiya laa ngasāthuihaowa. Makatom kathei chitharan chili, tingteira kahui chitharan chilila, tingteirawui ningkhamayung kaho chi masamphangmana. Makatom katheiya shangnao, ramnao, kha Vareshi kangrup chiwui alungli thangmeilila mathangkhamei ngasāhaowa, themlila makathema ngasāhaowa. Hi makatom katheiwui azak hithāda samphangda khaleina. Aja ithumwui mirin hi Khrista rālākra, awui rākharā hi imminent, mashoilākla rāphalungra. Aja nika, akhama nika, khanao thangma nikhala rāphalungra da khangaraiya ithumbing, akhana akhali katom mingaroklaga okthuida leira kha, ithum makatom theimada wuk khananglāk eina leili khala kaji hi kaphaning atam sāda lei. Chiwui vang eina ithumwui ringda khalei hi kachikathāwui vang ringkhami ngasāda khalei. Ina mibing chiwui vang kachihān khami kaji hi kakatomna. Apong eina hānglu jiakha, ina ringda khalei hi khongnainaowui vang ka, khongnainao leida khalei hi iwui tongkhavai, iwui ringphākhavai khalei ka, Ina Baptist sāda khalei hi SDA wui vang, Catholic wui vang kharing ka? TNBC na TBCA wui vang okthuida khalei ka? Kaji hi ithum machukngayi. Chiwui vang eina Christian rāki kaji hili honda leikasā mibing hina, "Am I for Christ?" I hi Khristawui vang ka? "Is Christ for me?" Khrista hi iwui vang khala? I hi iwui church wui vang ka, church iwui vang khala? Kaji hi machuk kharingrako okthuiki kaji atam chi aja ithumwuili thāda samphangda khalei kasāna. Kakathumali, Christian na rāphalungra kajili khangaraiya mibing china sāki kaji akha chi khikhala jiakha, leishingaroklu da Jishuna John chapter 13 verse 34 to 35 hithāda hāngkahai hithāda lei. Leishida iwui mirin mikahai thāda nathum akhana akhali leishilu kaji hi khikhala jilaga, hira mukta khami chi maningmana. Kha akhana akhali leishilu kaji hi khikhala jilaga, love is when we give a part of ourselves. Leikashi kaji hi khikhala, leishingaroklu kaji hi khikhala jilaga, iwui mirin hi, iwuili leida khalei hi khami kaji hi leikashina. Chiwui vang eina leikashi kaji hiva, chikhurli thikahaiya pa chili awon asangkhami, kala kathi khamangli leikashi tui matuida khalei, leikashiwui khararchan sāda khalei kaji hi leikashina da hāngpailala. Philip Yancey kaho pa china hānga. Thihaoki kaji mi pa china khi sākhavai aganat leikhala, ngahānyanglu jiakha leikashina da hāngra. Nava navāli khi nana avā avāwui aganat hi khikhala da ngahānyanglu. Avā avā china leikashi da ngahānkāra. Yancey na hānga, naongarābingli khi athumwui aganat, need, darkar khi leikhala da ngahānyanglu. Naongarābing china khi hāngrakhala jilaga, leikashina da hāngra. Preivali ngahānyanglu, gaharali ngahānyanglu. Leikashi kaji hi ngahānkāra. Leikashi kaji hi eina samkaphangna. Leikashiwui alungli changda kharumna. Leikashi chiwui alungli ithum atang haoki kajina. Maya Angelou na hānga, "Nothing can dim the light shine within." Nawui wuklungli horda khalei hili khina khalaga masāshimit rarmara. "Darkness cannot drive out darkness." Tangkhamangli tangkhamangna mashimān ngasak rarmana. "Only light can do." Kahor hina tangkhamangli shimān ngasaksapa. "Hate cannot drive out hate." Ningkakachaili ningkakachaina mashimān mayui ngasak rarmana. Only love kasangabingna sāphalungki kajiya, kala chiwui manga eina Khristali samphangki kajiya otsak akha chiya khikhala jilaga, pheokhami, huikhami kajina. Jubilee wui tara kakhong hi bichar sākhavai kakhong maningmana. Jubilee wui tara khongda khalei hi rai sākhavai kakhong maningmana. Jubilee wui tara khongda khalei hi chapngachā khavai kakhong maningmana. Kha Jubilee wui tara khongda khaleiya khikhala jilaga, akhana akhali pheomingaroklu, huimingarok khavai kaji hiwui vang Jubilee wui tara kakhongna. Jubilee wui tara khonghaoda, kacham kacho saikora chi tiphailaga, makharāluilāk kajiya, mapāluilāk kajiya sākhavai da Jubilee wui tara kakhongna. Jubilee wui tara kakhong hiva malung khavāt khalei chi ngasāmhaosa. Ningli maringkaphā leida khalei hi ngasāmhaosa. Phen khangarok hi ngasāmhaosa kajiwui vang, ngasāmhaora kajiwui vang tara kakhongna. Jubilee wui tara khongda khalei hiva khanguiya pa china samphangki kaji kakhayek chi khamashungana samphangkahai, khamashungana phungmikahai kaji hi Jubilee wui tara chiwui vang eina khonglu kaji hi kahāng kasāna. Steve Mason na hithāda hānga, "Forgiveness age has come." Pheokhami, huikhamiwui thot hi rāhaira da ana hithāda hānga. Chiwui vang eina huikhami hi milu. Nana kachungkha miakha, nalila kachungkha samphangra. Nana khanukta miakha, nalila khanukta mira. Kaji hiva ana hāngda khaleiya khikhala jilaga, huikhami kaho hi nana miakha, nalila Varivarana huimira. Nana mibingli chungmeida huimiakha, pheomiakha, nalila Varivarana pheomira da Steven Sanders kahopa china hānga. Chiwuivang eina Jubilee atam kahiva athut kakhuiya atam maningmana. Athut kakhuiya chi ina, ina athut khuimira da 2 Corinthians chapter 2 verse 18 li thāda hāngkahai lei. Huikhami kajili kakhayak lei. Huikhami hili kashimān leiya. Huikhami hi masākathuk thāya. Kha Varivarawui pangshap, Varivarana ngasāmkhavaiya wuklung ya kaji khala jilaga, huimi katheiya, pheomi katheiya wuklungli ngasāmkhui, Varivarana ngasāmkhui. Athut kakhui hi, mahuikhami hi ningyāng khaung thāya. Kha hi Varivarawui pangshap khangapaina. Varivarawui pangshapli makānda kasāna. Chiwuivang eina Jishuna kharā tharan chili, Varivarawui pangshap ngapailaga, Varivarawui pangshapli athut kakhuiya iwui otna da kahāngkahai hili ina athut khuida leisākha, huikhamiya Jishu kharā tharan chili i homhaoki kaji, ina homhaoki kaji chili samphangki kajina kaji hi ithumli hāngkahai lei. Chiwuivang eina huikhamiwui, huikhami kaji hi ithumli Varivarana huikhami chiwuivang ithum kateili huimikhavai kaji hi Jubilee na khuirākhamina. Tuikhur kahānglaga arui ngayāwui tuipong hi hina ngachanghaoga. Machonmi Choirwui Golden Jubilee, huimi khangarokwui tarukhon, kongra rankha neiro, sāngro, haori haorangvana huimi khangarokwui tarukhon Prohona ngatangkhamiwui chān sāvairanu. Khanuithotwui vang mirin zangkhavai ngasāranu. Latluishida hithāda hāngngaiya, Golden Jubilee wui ringkachithei tarukhon, kakatomwui tarukhon, leikashiwui tarukhon, ramvaomeiranu, ming mayāngmeiranu. Manglāwui zārmei chuimeida sharkakā ngasāranu. Hallelujah. Varivarawui nao akha sāda, ithumna Varivarali ningshiching kajiva, Varivarawui tui hi ithumwui mirinli haimihai kasā hina. Arui ngazin Varivarawui tui chi ngaraksak tazak eina kala rālik eina ithumli shākhi sāmikahaiya Avā Somili ningshishi haira ko. Ishi Tangkhulnaowui vanga hikathā Varivarali kathei kala khararnao leida khalei hi sokhami kahakana. Avā Somi, atam kachida na ithumwui vang sokhami ngasāda lei ko kaji hi hāngngaiya. Varivarana okkapai ngarumsangmiranu, hakmahāmeida Varivarawui wungram semkakāli khutlai akha sāda shichinmiranu kaji hi ithum katongawui seihā kasā sāngai. Aja Jubilee mayonda khalei Machonmi Choir, ishi ava avā ngarābing hina saklāk eina ngarangsanglui, ngarangsanglui khikha eina hiyākha lan hiyākha tālaga, kala aman hiyākha zanglaga, awui khaleilei atamla chikatlaga, hithāda ngarangsangmikahai kala ngarangsangkahai hi ithumna hithāda aja celebrate kasā samkaphangna. Khamataiya kharin akhava, Varivarawui faithfulness, Varivarawui ningkatong chi athumwui mirinli hekmaheilāk eina shirin rākhami chiwui alungli nganaorāmikahai chiwui vang eina, Varivarali ningtonglāk eina sārailala, hithāda mirin atun tai sālala, athumna hithāda Varivarali masotkhami kala Varivarali ningkashi khami hi hithāda aja naongarābing, arāzābing ithumna enjoy sāda khaleina kaji hi akhashida remind kasā eina ngasoda. Arui atam hi, ithum intercessory prayer matailāk eina ishi Machonmi Choir bingwui vang, ishi intercessory prayer hi Reverend Ayonsui Shingnaisui, Pastor, Hunphun Baptist Church na khuimira. Chiwui thichangli ponda Machonmei Choir na ashiwui special number akha leidalei. Chi atam chi maron maron eina kakhuimiranu. Arui ngazin ithumwui intercessory prayer hi maram khaniwui vang eina sākhavai sāsa. Chi masāranglakha ina Bible verse khani akha pāshokka. Rimeikapta ina pokhangai hina, kaje, kapolila, seihā kasālila, suikahailila, kala ningkashi khamilila, mi saikorawui vang Vareli pomilu. Awungabingwui vangla, khangamabingwui vangla kapomilu, kaje, ithum dharmawui ponglila, acham aramwui ponglila, khonkazar maleila, chingri eina okthui khavaina. Hi kaphā otna kala hina ithumwui huikhame Vareli ningyāng ungngasaka. Hi Varewui tuina. Varivarāwui lumashan khami, sokhami manga eina, aja Phungyo Baptist Machonmei Choir wui Golden Jubilee khamayon hi ithum zimiksho pongzongrida ringphālāk eina khamayon samphanghaira, chiwui vang Vareli masotmiya. Arui atam hitharan ithum intercessory prayer hi apong khaniwui vang sāsa. Khare sāda arui hāngkahai thāla, aja leida khalei Machonmei Choir wui member bing saikorawui vang ithum seihā kasāli phaningungmisa. 1974 li athumna haokaphokwui eina aja Machonmei Choir na Golden Jubilee mayonda khalei atam hitharan, athumwui member 11 Varivarāna ngarānmikahaiwui alungli aja Jubilee khamayon hili mazangrarthura. Kha leida khalei Varivarāna leishilāk eina aruila phasā khamathā okkapai mirin mida okthuingasakda khaleiya Machonmei Choir saikorawui vang ithum seihā kasāli phaningungmisa. Athumli aruila Varivarāna phasā khamathā okkapai mirin ngarumsangmida, Machonmei Choir wui Diamond Jubilee zingkum 60 kakashung, Platinum Jubilee zingkum 75 kakashung, chilila athum saikorali Varivarāna phārilaga haimihaisā khavai Machonmei Choir wui vang ithum seihā kasāli phaningungmisa. Kakhane sāda, aja Machonmei Choir na hithāda Golden Jubilee khamayon hili aja longpongda ithum church ngatatatawui eina rāzanglaga Varivarāli masotmirumkahai, ithum otsakrumkahai, hithāda zatvākida khalei atamlila, kala aja theme sāda khalei, Jishu Khristana i thakta rāra da hāngkahai, ana hāngkahai chi mungshungranglakha eina tangda, kala Varivarāna ithumli khak suingasakta, okathui hili ithum okthuida leilakha eina tangda, ithum hithāda pāng ngasinriplaga, ithum khokkha yangkha sālaga, aja Machonmei Choir wui manga eina Jubilee wui tara khong kakhong hi eina ithum saikora, kacham kacho saikorala malaihailaga, ithum pāng ngasinriplaga, Khristawui vang ithum akha sāda okthui vāthei khavai, ithum Khristawui vang khokkha yangkha sāda otram ngatha vāthei khavai, Varivarāna ithumli ngachonmilu da, ithumli somilu da, maram khani hiwui vang ithum hunnakha khayākashi eina nganingkalaga seihā sā akhon shoklaga ithum saikora akhon sā, seihā sāngarumsa, ina amen singmige. Kazingramli khaleiya sokhami makhavāta Varivarā, nali ningshila malamako. 15th March 1974 li nana machonmi kahaiya Phungyo Baptist Machonmei Choir hi aja Avā Varivarā Golden Jubilee mayonda, angathor eina haophoklaga ithum Avā Varivarā aja langpongda nali masot khami, nawui kharinga tui shākhi sākhangarum atam ithumli samphang ngasakhaowa da ningshishihaiya Avā Varivara. Arui atam hitharan rākazipda khaleiya narao ithumbing saikorana, Machonmi Choir wui member kachivawui vang Avā nali ngakaoda seihā sāda leiya. Aja hithāda ringphālāk eina Golden Jubilee mayonda khalei hili athum mi tharāda akhava Avā nawui mangāli ngasāmhaoda mazangrarthura. Kha nana Avā Varivara mirin haimihaida okthuida khaleiya athumbingna Avā Varivara, namingli masot khami, khayuiya philanla khangkāda Avā Varivara nawui kharinga tui shākhi sākhangarum atam samphang khangasak chiwui vang Avā nali ningshiya. Chithāda sāda arui Machonmi Choir saikorawui vang Avā nali poluishitda leiya. Nana lumashanmilu. Member kachiva hili Avā aruila nana somida, athumli phasā khamathāla, ning khamathingla, mik khamathingla, khanā khamathingla ngarumsangmida, okkapai mirin chi Avā nana athum kachivali khangarumsangmiluishitlu da chiwui vang seihā sāda leiya. Nana mayāmiakha Avā Varivara athumli phasā khamathā eina nana nganaovāmiluishitda, Machonmi Choir hiwui Diamond Jubilee khamayon, Platinum Jubilee khamayon, Avā Varivara athum kachivali samphang ngasakluishitlu da chiwui vangla nali ngakaoda seihā sāli. Chieina ngasoda Avā Varivara, aja Machonmi Choir wui Golden Jubilee khamayon eina, ithum Avā Varivara hili leida khaleiya narao ithumbing saikora khokkha yangkasālaga otsak ngarumrākahai, ithum khokkha yangkasālaga Avā nawui kharinga tui shākhi sāngarumkahai, nali masotmi ngarumkahai hithāda zatvākida khalei atamli, ithumwui mirinli Avā Varivara, ithum khokkha yangkasālaga, chinaongarā mashitri kahai chithāda, ithum mashit manolāk eina nawui vang otram ngathavāka, ithum khokkha yangkasālaga Avā nali masotmivāka kaji hi ithumwui seihā kasāna. Zimiksho eina haophoklaga Avā Varivara ithumwui alungli khayon khamāng sālāngkahai leisālala pheomingarokta, Jubilee wui tali kakhong eina Avā Varivara ithum kacham kacho saikora chila malaingarok haida, ithum akha eina akha leishi khangarokwui alungli, katom khangarokwui alungli, khayāshi khangarokwui alungli Avā Varivara nawui vang otram ngathavā ngasakmilu. Ithumwui mirin napāngli misangda nawui sokhami ngakaoda seihā kasāna. Ithumli arui kala khanao eina tangda Avā khokkha yangkakasā chi mida, ithum Avā Varivara chinaongarāwui leikashi khamashit khamano thāda nawui vang otram ngathavāka da, ithumli somikhavai, Machonmi Choir li somikhavai, kazingramli leida khaleiya ithum saikorawui Avā nawui ming singda seihā sāda khalei nawui lukhamashan pam chili shākāmida kakhuisangmilu. Amen. Ina sāki laa ya. Laa chotlāk kahaina. Ina yarui saikorana sāngampaira. Ishi alungnabingli yaruina khangachonmilu. Ishi naongarā khuibingna, athumla kayon tongwuina. Okathuiwui atam chiya. Kongna thāda, kongna kharong thāda longli, lila hina. Okathuiwui atam hiya, atam hiya, kongna kharong thāda longli, thangthang kaho, thangthang kaho, atam chiya, kongna thāda tarākha eina longthuihaira. Khaleishiya longthuikahai atam hi chi. Arui khanaowa atam hili ningkashi tui hi mahāngsa jirara, masākapai vang eina ningkashi tui hi kateokha matuihaoka. Rimeikapta kazingram eina okthui kasā Akhava Varivara chili ningshi kachangkhat haira. Khayāshi khangayiya TNBCA wui Chief Operating Officer, TBCA wui Executive Secretary, Church ngateiteiwui eina rāzangda khaleiya Reverend, Doctorate bing, kala Pastors and Deacon bing, organization ngateitawui Chairman kala Committee bing, kala rāngarumda khaleiya khararnaobing saikora. Aja Machonmi Choir wui zingkum 50 kakashungwui Golden Jubilee khamayon program hili Varewui ming tekmatei khavai program haophok khami, philan khangkā khami Reverend Woisaizali ishi Machonmi Choir wui ningkashi kachungkha phongshokdalei. Kala shangshailaga philan khangtāmikida khaleiya Church wui khararnao, Ojā W. Victor Kapingo, Joint Director, Retired Tribal Development, Government of Manipur, lila ningkashi kachungkha. Nanili Varena phasā kaphā kala okkapai rāngarumsangmiranu. Program hili speaker sāmi kahaiya ojā ngarā, nathumna leikashiwui lungli rākatommida program mapung phākhangasakwui vang ningshira mararmanei. Nathumwui ministry mangā vāmeiranu. Kala nathumwui shimkhurlila Varewui sokhami mavātrakla tāshungmiranu kaji hi ishi Machonmi Choir wui seihā kasāna. Aja Machonmi Choir wui Golden Jubilee souvenir li greetings khamibing, kala articles contribute sāmi kahai nathum saikoralila ningkashi kachungkha phongshokdalei. Angathor eina haophokta arui rāshungda program rumtur eina Vareli masotmida choir seat khuimida khalei Hunphun Baptist Church Choir, Phungyo Baptist Church Choir, TNBC Choir kala Phungyo Baptist Church, TBCA Choir nathum saikorali Varewui makhavāta sokhami tāshungmiranu. Machonmi Choir wui Golden Jubilee hi mirinli mamalairarki kaji laa competition wui participant saikorali ningshi kachangkhatta Varena mikahai lokshot khamathā chi eina manglā kachungkha phākakhui ngasāranu. Ajawui program hili singkāda khalei sound system hi hering sāshi kajiva lupā kachungkha tāra. Kha avānao Shimrei Chiphangna saikora hi kharem eina chikat khamina, alila ningkashi kachungkha midalei. Nali Varena chungmeida somiranu. Stage kuimarānda mik ngayamlāk eina theida khaleiya awonyur ayāyāva eina decoration sāmihaida khalei hila late Pangamra Horamwui naongarāva Thingthing Horamna mashivāmlākla kharem eina sākhamina. Nawui contribution hi runra makhuimara, ningshi kachangkhat haira. Aja ground hili apan ngatei ngateida kaheklaga leida khaleiya phiran saikora hila leikashiya avānao Irakui eina Reverend Zakrei Kapingna ichichāwui office wui eina ngarānkhamina. anirira, ningshishi haira. Ngarumrui Choir wui chairman avānao Khuisang Rukuina, thānda ashi member saikorawui cooperation mazangsāshi kaje, aja Machonmi Choir wui Golden Jubilee mapung maphārangra. Ngarumrui Choir li ningshishi haiya. Souvenir semkup hailaga lupā eina ngachon kahaibing nathumwui aming souvenir li machitheirar sārara Varena sokmi ngaraichāda tāshungmiranu. Leikashiya katāli kharamli leida khaleiya ngasotnao, Machonmi Choir li ngachonmi kahaibing Varena somiranu. Ngachon kahai saikorali ningkashi ngaraichāda miserle. Naongarābing, nathumlila ningshishi ningkashi midalei. Machonmi Choir akha sāsārara, Phungshin Chithung hi family li machuirak eina ningkashi mili. Khanaoli ishi Phungyo Baptist Church khaniniwui youth saikoralila ningkashi kachungkha midalei. Khanuithot nathumna apong aning anang saikorali ngachon khami manga eina ajawui program hi mapung kaphā program ngasālāka. Nathum saikorali ningshishi haira kho kaji hi nathumwui pheikar kachivali Varena somiranu. Ningshilāk haira. Amen. Yunglāk eina special number sāmi kahai kala ningkashi tui mikahai Miss Onthimla Kapai, Secretary Machonmi Choir li ningshilāk haira. Ara ithumna Phungyo Baptist Machonmi Choir Golden Jubilee Celebration wui program kupsang maman haokida, angathor khangkā kahai philan hi khangda khavai sāsa. Chieina khayāshi khanganiya awo Victor W Kaping, Church Elder, Phungyo Baptist Church na mangā shongshoklaga philan hi kakhangda miranu. Philan khangkatā tharan ithum saikorana khayākshi phongshok sāda ithum saikorana nganingkāsa kaji yaruili kapona. Philan khangda kup kahaiwui thili, Phungyo Baptist Machonmi Choir wui Golden Jubilee okathuili vaokhamaran kaji hi khuikā khavai Reverend Zingyat Chaiza, Pastor, Tangkhul Baptist Church, Kohima na mangā shongshoklaga shokthanmiranu. Yaruina khayākashi eina nganingkāhaosa. Machonmi Choir wui Golden Jubilee tāphi eina angarān angayei saikora kupsang khami Varivara ningshishi haida nali masotmida leira. Ara Diamond Jubilee li khangkaluishit khavai Philan hi khāngtāhaoga, mayāmira, mayonmira da avāva anaomayara kala manganā katharali poda seihā sāra. Yaruina pammisei. Arui atam hi Machonmi Choir li Varivarana sokhami saikora, kala choir akha sāda ringrumkahai, leishi ringphāngarumkahai, ngachonmingarumkahai, Varivarawui kathara shimli ali masotlā kasā church chipuida ngashei ninir masotlā sākahai zingkum saikora, kala arui ngazin atam rāshungda Varivarawui kharing kathara tui shākhi sāmikahai saikora, seihā sāsangkahai laasak saikora chi, chā khamathā kharui thāda ruikhuiserlaga, ara iwui seihā kasā kala yarui ithum saikorawui langasāra da ina shitsangda, khon kashonli romsangmikahai atam hi ithumna flying lantern da thaomei kachiphan atam khuikākhavai sāsei. Leikashi hormeiranu, Jishu Khristawui pao khamathā hormeiranu, shokrada khalei thotla Varivarali horchamri eina masotlā sāching kaji, Vareli masotlā kasā thot kachida Varivarana chishotmiranu, nganaokāmiranu, shokngasakranu, Vareli masot khami athot ngasāluishitranu da. Phungyo Baptist Machonmi Choir wui Golden Jubilee okathuili vaokhamaran. Kahor hi ngayaovāranu, shiratlu kahor chi. Shimkhur chārinda horkāranu, Vareli masot khamiwui kahor, sheba kasāwui kahor, achikun achikai, khangami, wuklung, shim, saikora horkāranu. Cho, akha karkho. Oh. khaleibingla hiva khanganaimeilo, arui ithum khangachang laa sālaga kupkhavai Reverend Soyarpam Ralengna, Pastor Meizailung Baptist Church na seihā sāmihaora. Chieina hiva khanganaimeida kharāmilu da ponghaida lei. Ishi choir na thānda KL number 266 sāhaora. Ready sāmi mamānhaolu. Cho, khanaowa sāda ithum khangachang laa hi sāhaora ko. Laga seihā sākhui, laga ithum pāng ngasinkhuingaroklaga ngathānhaora yang. Ringphānaira, machonmi khuili Varewui sokhami kachungkha ngarumsangmiluishitranu. Ithum saikora KL number 266 hi sāngarumsa. Tangkhamang lamhāngli maleimara. Ameina kharā chithang hon chili. Saikora kazip sera. Varivarana shaoha eina kazipra. Ithum saikora khayākashi eina khuimashung zangsa. Seihā sāsa. Phungyo Baptist Machonmi Choir Golden Jubilee 50 years, zingkum 50 nganaorāmi kahai, kala ngakuirāmi kahaiya, thānrāmi kahaiya, kazingramli khalei Ishāvā nali machuilāk eina masotmida leiya. Masot khayā saikora hi nawuina. Aja leikashiya Machonmi Choir na zingkum 50 hi, thotchan hi mashimān ngasakmara da, Proho nawui mangāli hekmahailāk eina, khayākalāk eina masotmihaira kho. Mikumoli maningmana, kha kazingramli khalei Ishāvā nalina, saikora hi nawuina, nawui ming tekhamatei ngasāranu. Zimiksho hi atam kasāngkha seihā sālaga zatrā kahai, ngarairā kahai, zimiksho ungshung khangasaka Vareli ningshiya. Kala Machonmi Choir khararnao thot, hiyākha zingkum senior citizen li zangkahaiya athum hiyākha thaona leilaga, malung pinglāk eina Prohowui vangna jiakha khaleilei saikora khuishoklaga Proholi ningkashi masotmira da, saikora ninghaklāk eina sāmi kahai hiwui vang kashimān mangasālākranu. Machonmi Choir li Varena mataimeida somida, aruila zatvākida khalei mirin hili hikathā malung kapinga ava avā ngasāda, Prohowui pao khamathā hākashokli, Prohowui wungram reisang khavai, haksang khavai ot mangā kasā hili pāng katinglaga pingpangmeida ot sāranu da seihā sāda lei. Lanla, yāngla, pangshapla, Proho nawui vang sāga da nali chikat chaolaga ringkahaiya ava kala avāva akha, hikathā Machonmi Choir ngasāranu. Achuna katang mangasāranu, leida khalei mirin hila nawui vang ringphāranu, nawui vang okthuiranu. Aja khanuithotbingna yangkālaga, athumli yanglaga challenge kasā mirin hi challenge sālaga, aja khararnaobingna hithāda sākha, ithumla sāshappai kachiwui thaona samkaphanga atam ngasāranu da seihā sāsangda lei kho Ishāvā. Ningshilāk haira. Leikashiya Machonmi Choir wui zangda khaleiya convener eina haophoka, chairman eina haophoka, executive member saikorali Prohona somiranu, okkapai sangmiranu, phasā khamathā sangmiranu, aruila zatvākida khalei hili pingpangmeida, leida khalei yāng, lan, awor, saikora hi Proho vang nganingkālaga pinglāk eina aja kasā thāda, aruila leida khalei hi chishut luishitranu da seihā sāsangmida lei kho. Athumwui mangā eina manglā kachungkha phākhuihaira, missionary chihoda leiya, manglā kachungkha samphanghaira kachi Machonmi Choir akha ngasālākranu da seihā sāsangkhamina. Ishāvā ningshihaira, zimiksho hi haokaphok ngathorwui eina nawui mangāli Machonmi Choir na, na zang, nali, nawui ning, nali ningkashi masot khamiwui khayuiya philan khangkālaga, philan chila Proho nawui sokhami alungli khangda katipsanghaira kho. Ara Proho program saikora hi nana nawui sokhami alungli tācham tāphi eina nana ngachangmihaokada, ara nawui naongarā ithum leikashiya apam hiwui eina ithum ichichāwui shimli unghaoga, ithumli apam hiwui eina kachihomilu da, avāvawui leikashi, anaomayarawui lukhamashan, Manglā Katharawui ngasokhami, ngayurkhami, arui kala khanao eina tangda leimichingranu da Jishuwui ming singda Avāli seihā sāda kapona. Amen.